Паян ҫар мухтавӗн кунӗ фашистсене Сталинград ҫывӑхӗнче ҫапса аркатнӑранпа 80 ҫул ҫитрӗ. Ҫакӑ вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине пирӗн майлӑ тӗпрен улӑштарнӑ пӗлтерӗшлӗ пулӑм. Икҫӗр куна пынӑ хирӗҫтӑрура икӗ ен пурӗ 2 миллиона яхӑн салтак ҫухатнӑ. Чӑваш Енрен ҫав хаяр ҫапӑҫусене 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Екатерина Александрова фельдшер та пулнӑ. Икӗ уйӑх ытла вӑл аманнӑ салтаксен пурнӑҫне ҫӑлнӑ. Хӑй те йывӑр аманнӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗ пурнӑҫран уйрӑлнӑранпа 19 ҫул иртнӗ пулин те унӑн хӑюлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫа тухмӗ. Екатерина Прокопьевна Александрова Ижеева 100 ҫул каялла Етӗрне тӑрӑхӗнчи Яракасси ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ. Вырӑнти сакӑр класлӑ шкултан вӗренсе тухнӑ. Икӗ ҫул Мускавра тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшнӑ. Унтан Клара Цеткин ячӗллӗ фельдшерсемпе акушерсене хатӗрлекен шкулта ӑс пухнӑ. Екатерина медицина сестри пулма ӗмӗтленнӗ. 1942 ҫулхи пуш уйӑхӗнче ӑна Хӗрлӗ Ҫар ретне илнӗ. Вӑл саккӑрмӗш ҫарӑн стрелоксен 64-мӗш дивизийӗн 109-мӗш бригадинче хӗсметре тӑнӑ, фельдшер пулнӑ. Унӑн дивизине утӑ уйӑхӗнче Сталинград фронтне явӑҫтарнӑ, тӳрех хӗрӳ ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Бомбӑсем, артиллери снарячӗсем пӗр вӗҫӗмсӗр ҫурӑлнине, ҫавӑн пек тамӑкра никам та окопран тухайманнине пӑхмасӑрах ҫамрӑк фельдшер салтаксене пулӑшма васканӑ. Хӑш-пӗр чухне черчен хӗрӗн йывӑрскерсене хӑй ҫинче йӑтса тухма та тивнӗ. Екатерина Прокопьевна аса илнӗ тӑрӑх, вӑл пӗрре мар йӗнӗ. Анчах та вӑй ҫитменнишӗн мар, салтаксене шелленипе. 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче ҫапӑҫу хирӗнчен суранланнӑ командирне плащ-палаткӑпа туртса кӑларнӑ вӑхӑтра хӗр хӑй те йывӑр аманнӑ. Ман юлташ хӗрача сусӑрланнӑ хыҫҫӑн, аманнӑ хыҫҫӑн 12 сехет анчах пулчӗ, вӑл вилчӗ. Ытти мӗнсем те питӗ нумай медработниксем вилсе пӗтрӗҫ. Пирӗн медсанбат ҫине бомбӑсем пӑрахса нумай больной это ҫынсене амантрӗҫ. Врачсам, медработниксам питӗ нумай вилчӗҫ ҫав вӑхӑтра. Ман телейпа эпӗ чӗр юлтӑм. Ҫав ҫапӑҫура Екатерина Прокопьевнӑн пӗтӗм кӗлетки аманса пӗтнӗ, уйрӑмах пӗр ури хыт суранланнӑ. Телее, ҫав вӑхӑтри хирургсем хӗре пулӑшнӑ. Кача пӳрни ҫинче кӑна ҫакӑнса тӑракан ура тупанне ҫӗлесе янӑ. Госпитальте хӗр самай вӑхӑт сипленнӗ. Шӑнӑр туртнипе чылай аптранӑ. Екатерина чӑн та вилӗмпе пурнӑҫ хушшинче пулнӑ. Сывлӑхӗ хавшанине кура 1943 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче ӑна демобилизациленӗ. Киле вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин орденӗпе тата ытти нумай медальпе таврӑннӑ. Тӑван ялта ветеран хучашри, унтан ытти фельдшер пункчӗсенче тӑрӑшнӑ. Таврари ялсенче пурӑнакансен сывлӑхне сыхлас ӗҫре хӗрӗх ултӑ ҫул вӑй хунӑ. 1947 ҫулта Василий Александровпа пӗрлешнӗ, тӑватӑ ача пӑхса ӳстернӗ. Вӗсем пурте медицинӑра тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Мӑнукӗсем те Екатерина Прокопьевнӑран тӗслӗх илнӗ, тухтӑра вӗреннӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӗве туптанӑ ветерансен паттӑрлӑхӗ ҫинчен ҫамрӑк ӑрӑвӑн асрах тытмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Андрей Шоклев.